Jeftine igre, čak i do 70%, možete potražiti na Instant Gaming sajtu, link u opisu videa. Evo rek, pozdrav, sada došao na gameplay, danas igramo Heart of Stone, sa mnom je Pako 051. Čuj ga, brate, ono, brz si ko tvoja stara, bez zamara, neku tačićima. Ajde, invajte me. Ja tebe dozovem, evo, zovem te Zdravljava. Kompa moja, kako je dobar ovaj papić za disat. Znači ovo. Dek sam sad složio, zove se Kmica, za Kmicu i ubit ćemo Kmicu. Ajde Kmicu, sad ćemo mi odigrat tog pokera pa da ti izvučem petog asa iz rukava. Dječače, što ćeš ti da pogineš? Igram s tobom pokera, ne trebam ni džokera, ja sam pravi kralj, ti trpaš se u čmare. By the way, Merry fucking Christmas. Stig da bati selfie. Šta je ovo? Selfie. Cap. Sad smo dobili 4 karte, ono. Znači, imam toliko 4 karte i... Joj, glupe karte. Moramo nešto zamijeniti, ono. Ovo mi ne batre. Ni ovo mi ne batre. Znači, riješim se 3 komada. I sad ću dobiti nove. Zap. Nice. Ovo već može proći. Lijepo. Ajde, frajeru, jesi spreman? Pa ajde, igraš. Ja, ma da. Ti mora da se šališ. Nemoj da se šališ. Dalje imam 4 karte ono. Tu imam cijeli špil karata. Josipe sine, ćeš ti danas da pogineš. Jesi spreman? Dobio sam jebačke karte. Jebač do jebača, ima da oderu na sve. Backstab. Dralja. Imam osjećaj da ću izvući nešto mnogo jako. To bi bio... Mali cigan. Anojotron. Pa, evo ga na polju. Imam 4 karte. Sad ćeš sad da urediš buraz. Čekaj da ti slikam likom. Jaka? De. Ime čevru, frajere. Nice. Sound neki, pa ovo ti je polovni čovjek. Saš ti da vidiš. Šta ćeš ti? Ja da vidim. Joj, zeznul sam se. A nisam, aj dobro. Čagnem ti ga sestri likom. Čekaj. Čagaj na polju. Ja vidio sam drolju, rekao sam joj bok. Stari ti je drot. Sine moj. Bada ovo su originalne karte iz Las Vegasa. Odrezane kako su prošli Bekerom. Sinko, da nije čevru, jebi ti ovo. Charge. Na kog ćeš da chargiš, frajer? Sad je lik kopak, ima taktiku. Bravo likon, šta si sad napravio? Ovo nije bilo plano, jebe mu sve. Kako si loš. Da. Već si potrošio na Nojčića. Loš. A Noje Trončića. Evo ti ping. Čaga, dralja. Sad ti dobi svoje. Ovo će biti dobar meč, predosjećam. Kako su to pederske pesme, liko ono. Jer ovo je pratak.
Da te vreda mi vozi. Brkove. Mene. Friend. Ćao. Ma mež, hehe. Vidi ga, opak je. Aj bok. Waste karte, i bila 3 damage i zamrznu se drolje pa me ne može napadati. Koliko ću biti zamrznut? Za uvijek. Ma da. Da. Sad ćemo da odigramo nešto. Bageri, dignite se iz pepela! Dubstead. Ajmo. Sad će sada baciš. Bacit ću. Moga slugu. Tvoj sluga nije ni svjestan da je on zapravo posluga. I to samo posluga. Frajeru. Ne. Zipa ovo lik, evo ti u glavu damage. Zašto nisi? A fuck, daj minionima. Fuck, alo, kako sam glup ko kurac, ono. Jesu hell Mac? A ne, ovaj nije Mac! U pičku materinu, on samo radi s Macom. Kako sam glup ko pička, isto se jebao, ja. Uzi frajerčica, onda ga ti poizim. Pije. Još jedan, ali imaš samo jedan durability frajeru, i moraš me napast anta. Uviš. Zajebe se. Mas. Da, ovaj nije Mac, kako sam... Prvo sam samanas dok je onaj bio na polju. Da ti možda i ubiti onog sranja. Na Battle Cry je control random enemy sequence. Auuu! Nice. To ti ne može... Kak sam spušio ono sad, ej. Sjebao sam se. Čuču. Ma da, ma brodo, ajde. Ne. Dralj. Pije. Šta ćeš sada napraviš, frajeru? Imam 2 taunta, moli Boga da ne dobijem i trećeg. Ne možeš protiv Mage-a, Mage je tu najopea. Wow. Impresionirao si me. Ne! Stari moj, kako će biti dobar sljedeći potez. Da. Da. Najbolje. Da te sada baci. I štaš sad? No popuši mi ga! Ma ne, brzo misli. Frajeru, pičku, maminu. Kakav lik, bok te jebao. Zajebao sam se. Gdje su ti nestale karte, friend? Meni? Da, nema ti ih više. Ti bi moje karte. A frajeru. Ma broda. Evo ti karte. Imam prednost u kartama, a imam i na terenu. Imaš 10 healtha, to nije ni 11. Buraz. Ti svjesno da ti je to mrtvo. Ti ga nešto stići ni napast s tim. Ti frajera.
Ovo ti je naći, dek, ne možeš ovoga. Sinu. So many options. Tako puno opcije. Sad šta će baciš materiti? Too soon. Here we go. Au, zabolilo me. Pa da. Kojiš lik, mislim ti sve počistit sa Flame Strikeom, ali se mi jebi ga. Deny it, sam sad. Da vidimo. I još jednoga. Šta je frajeru? Što me zabolilo. Ma jaj, spušeno, a? Me je. Vidi. Vita ovo. To sam se bacio samo iz fora. Zahara mora. Ajde da se pusti malo. Da vidim šta će da odigraš. Čak sam sam sebe pingolito. Pejstaš manu. To ti se ne steka, znaš. A? To ti se ne steka, pejstaš manu za džabe. Here we go. Ubit ćeš se. I tu ćeš se ubiti. Jebote. I još jedan weapon listo. 3 si ih keste sada. Too soon. To nema nikakvog smisla. Dobstin. Aj. Što radiš? Zajebavam se li. Već 3 poteze. Da sam to davno završio. A jebi ga. Spustio sam te na jednom kelpu. Samo da vidim dok ćeš. Frajer, ono. Još jedan weapon. Pusti lik, ono. Here we go. I can't do that. Ne, nemam volje više, ono. Puši ona. Ne, proti ovog deka, to ti je. Jebote. Here we go. Uži lika. Nema miniončića. Pratio, ubit će se. Ajme, suicide. Ja sam tebe na zlo načero. Neka. Jesi vidio, frajeru? Da.
Još revanš. Aj, čekaj.